Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di NN Komputer Service Bengkulu YouTube channel. Apa kabar semuanya sahabat NN Komputer? Semoga kalian dalam keadaan sehat, selalu diberi rezeki yang lancar dan berkah buat kita semua. Amin amin ya robbal alamin. Oke, kali ini kita punya laptop ya, laptop konsumen merek Acer. Lumayan deh kayaknya ini. Komputer laptop Acer A15 A514 52G. Oh, pakai grafik ini berarti ya. Saya buka dulu. Ya, Core i5 ini ya. Core i5 Gen berapa nih? Gen 6. Gen 10 deh. Gen 10 pakai Nvidia. Jadi laptop ini nggak rusak sebenarnya. Tapi dia minta dibersihkan atau ripasta prosesor. Kemudian ganti RAM 8x2, jadi totalnya 16 GB. Oke, langsung aja kita kerjakan ya. Langsung kita kerjakan. Bismillahirrahmanirrahim. Notanya simpan dulu, teman-teman. Jadi dia minta ripasta prosesor, kemudian ya sekalian dibersihkan, sekalian upgrade RAM ya. Upgrade RAM jadi 16 GB. Mudah-mudahan tidak ada kendala ya. Ya, emang kotor ya. Sudah kotor, lumayan ini kotornya. Ini ya, kotor. Kita bersihkan dulu casingnya nih. Debunya banyak cuy. Ini fannya, fan kipas prosesor. Bismillahirrahmanirrahim. Ini saya lepas dulu ya baterainya ya. Jadi untuk pertama kali teman-teman kita harus wajib ya ini ya, baterai harus kita lepas dulu. Oke, baterainya sudah lepas. Kemudian baru kita bisa bongkar yang lain-lain. Nah, oke. Ini tanah nih ya. Nah, ini tanah ini. Ini debu yang sudah nyempal ya. Ini contoh ya. RAM-nya ternyata satu slot ya. RAM-nya ini satu slot. Jadi internal satu dan eksternal satu ini. Jadi makanya 8 GB ini 4 tambah 4. Jadi maksimal ya cuman 8 tambah 12 GB.
Kita konfirmasi dulu nanti orangnya ya. Wah, ternyata kotor nian ini memang. Wow, nih luar biasa kotornya. Ini ya. Luar biasa kotornya nih. Kita taruh dulu. Ini kita lap nih. Oke, kemudian kita repas dulu, repasta maksudnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Ini apa itu? Oke, ini usah hilang ini ya. Kipas lagi.
Kita pastikan kipasnya udah bersih belum ya? Sudah ya. Ada bunyi banyak. Kemudian kipasnya kembali. Oke. Oke, sip. Lanjut. Ini saya punya memori, jadi kita cuman bisa masang satu slot ini ya. Cuman bisa masang satu slot. Karena slotnya yang pertama itu internal. Oke, ini ya, ini 4 GB ini. Nampak ya. Karena terang ya mungkin ya. Oke, PC 4. Kita ganti dengan ini yang 8 GB. Berarti 8 tambah 4. Jadi yang soket di luar ini itu tergantung kita mau pasang berapa, tapi internalnya ini sudah ada 4 GB. Jadi tinggal tambah 8, tambah 4, 12, berarti 12 GB. Oke. Ini sudah dipasang, kipas sudah dipasang. Oke. Kita tes ya, kita pasang baterainya. Bismillah. Oke, kita tes dulu ya. Tes sekarang. Ini debunya ini. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan menyala. Kok masih hening ya? Belum ada penampakan. Kita lihat, cek dulu PC-nya berapa ini. PC-nya 3200. Tuh RAM-nya PC 3200 tapi belum ada penampakan ini. Oh, ada, sudah. Jadi hanya bisa dipasang satu slot ya. Ini sangat panas ya. Ya kurang lebih ini di atas 40-an ini ya. 40-50 ini. Panasnya ini. Kurang lebih di 40-50. Kita nggak punya ini ya. Kecuali kita pakai infrared. Infrarednya belum kita pasang, infrared. Apa termosuhunya belum kita pasang. Oke. Ini kita matikan dulu. Jadi cuman jadinya 8 tambah 4 12 GB ya. Untuk performa kita nggak bisa lihat karena laptopnya di password. Jadi kita hanya sebatas hidup aja nih. Atau mungkin kita besok minta dulu passwordnya ya.
Kita tutup dulu biar aman. Jadi ini adalah laptop Acer model N19H2 ya. N19H2. Komputer Acer model nomor N19H2 di proses, kalau ininya A514 52G, diprosesori oleh Intel Core i5 Gen 10 menggunakan VGA Nvidia. Pastinya kita belum tahu berapa nih ininya. Yang jelas tadi seperti tadi untuk mesinnya ya, mesinnya seperti tadi mengandalkan 2 slot memori, 1 slot memori itu internal pabrikan, istilahnya factory ya, dari pabrikannya 4 GB, dan opsionalnya eksternal itu cuma 1 slot. Jadi ini tadi niatnya mau 16 GB, ternyata nggak bisa, hanya 8 plus 4, jadi total 12 GB. Oke, itu aja, terima kasih. Hari ini kita videonya berhubung dengan upgrade memori ya, judulnya. Sekalian bersih-bersih ya pastanya, kotoran. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video ini bermanfaat buat kita semuanya. Salam selesai.